Ja Pippi Piksukalla on maailman kõige parem hea meel. Tulge ruttu minuga koos kaasa. Meil on need väga tähtsad maja. Selle pärast meil on kiirituse maja. Ja siin üks maja on kokku pandud. Jussususu! Ja plaksutan nii kõvasti kui jaksad. Oi sa pois! Rõmsad, rõmsad, plaksuta veel! Ja viimane! Opski! Tubli! Idee minu arvates on väga tore, sest läbi selle me saame õpetada oma majja sattunud lastele koduhoidmist, sellest hoolitsemist. Meie maja lastel ei ole ju tihti seda oma kodu tunne. Tihti ei teagi, et kuidas kodu peaks välja nägema. Võibolla ei ole neil oma voodi või kohtaks õppida. Ma arvan, et lastele annab see seda, et neil on oma kogemus mingi asja loomisest. Et nad teevad siin oma kooli, panevad kokku. Neil on võimalus seda kaunistada täpselt nii, mis on nende fantaasiad, nende mõtted, kuidas võiks mingi tool välja näha neid või kooli kaunistused. Et lapsel on võimalik oma fantaasiaid välja elada. Läbi MTVA tegevuskondi toetust on hästi palju selliseid üritusõnud, mis tegelikult lapse silmaringi tohutult arendavad. Kindlasti on see, et lastel on hästi palju tähelepanu osutada. Et meil on seda oma elus puudu ja see on just see, mida need vabatahtlikud siin saavad oma vabast ajast ja rõõmust ja kõik anda. Ja see on hästi tore tegelikult niimoodi lastega suhelda ja rääkida ja küsida, kuidas neil läinud. Ja olekski unustanud, et me peame täna veel piiruga kohta. 567 Sina pole saanud. Ära muretse, saavad kõik.